Joto no sari kaham, taoh waiha. Somoi kaham, somoi rangzag, Isor no ri phi ha. Bodei khe somoi mai nai himba ba ala samai ya. Hing khe chung chung somai ya se, nrao prayer team rao no seminar khe naima hing ye. Bo se aini pal, aini best friend. Bo bai khe khe nai hing khe, na hingma se 99% nai khau se kroi khau thong. Hing khe, arpho bung khe di hingmo no panda ang khe nai hing ya, bo se nang ye, bo le mamo chini Bru manang, Bru association manang wo se, choir team kaham khe khe tongmani ma le ro DBL chouh se. Hing khe bo le chini bo panda pho brom se, akhe chini bo panda wo pho keha bakha ni ye sa tongma se bo. Abo panda wo se, bo no panda somoi rima le rinai hing no. Hing khe abo ni khuiphi pho se ang khe skang bo sam se. Sasu nangkhruhma kma khe ma rao nangmo hai sing khe brang sa di, brang sa sa ya pho ya pho no. Hing khe betha khe rimai nai, nangkhruhmai nai leng ya, ri nang pho. Chini bo panda bakha nung ye sathaima mthoh ongphi tong khe, chung aro yak phlau ma le nang ou hing ye ma chung, ang bo panda wo buskang rao pho, sasu nangmo rao kma rao hai sing khe, nang no sa di hing ye sa, ma sa phi mi sei. Hing khe, kau skang le bangma sama tong ou khe, arpho kau skang no chung asuh sasi ya man khe se. Chung bo seminar khaoh chung hahlai khe hamnai, mang mi hing khe chini somoi pho duhlai thanngnai hing tha mi, ang bo ye chung chini seminar khaoh chung hahlai nai. Hing khe bo seminar ni mormo, nature khe bodei chung nai, 1 hour, 1 ghonta, ghonta keha se chung class khe nai, poila wo, hing khe tre nang nang khe tre uchih class khe phi nai. Hing khe ghonta keha bsing yo, 45 minutes. 45 minutes khe chung ang lecture ri nai, abo ni pai ye tre 15 minutes khe chung discussion khe phi nai. Hing khe je ang lecture rimo ni bsing yo nrao, bangma sinchumo, akhe taohsa sinchumo rao tongmo hai se khe sa, nrao ni thing yo choung ye tingmai ou, are khebu soi ye bo tingmai ou. Abo no nang sa, ma sa phi mi sei. Akhe bono, ang nrao no skang sungchu, bajumo, worship. Choir team ni naisuhmo le bajumo se. Bajumo worship se. Ang bo ye worship hingmo le tma phi, bajumo hingmo le tma phi. Hing khe jang chini ma sung nai ha, kau le nang lachi nai kroi, kri nai kroi se pho, nang tma so hing ye choung, hing ye nang sa sung nai se. Nang ta lachi di, yachaoh di. Acha, sung nai ha, bajumo ba worship. Puse dan de khemo le tma hing ye choung, tma phi puse dan de le, tma phi worship le. Sbo khe sanchima tu tong. Nang tma hing ye choung. Kau chaya bo sa, nang samai ya bo nang tma hing ye so choung. Nang mte. Abo ta si, nang tma hing ye choung. Worship, worship, worship hing choung. Worship service, worship service hing nai ne. Kau bro tma hing ye choung. Ha? Baju samo, baju samo. Hing khe tre khe. Krunglaimo, worship mo le krunglaimo se. Tre khe. Khe brouh bangma chung worship hingmo ma le music se hing ye, music. Mami khe worship khe bo yo se music kaham khe se nang ou, je music kroi khe ong ya hingmo tong phim ni khe ne. Hing khe brouh bangma chung worship le music se bo se, music ya, worship le lifestyle se ou. Chini thangmoima se hing kha ou. Thangmoima se worship bajumo hingmo no, worship hingmo ni meaning le, puse dan de hingmo phungphi ou, na le bajumo hingmo phungphi ou, Kaubru bai khe. Hing khe abo hingmo le tma phi ya sing khe chini thangmoima se hing yagphi ou. Thangmoima, Isor hammo bai bini uaingsouh hiaomo no naihoih ye thangmoima hing khe srai kau phi ou. Bajumo le tma phi ya sing khe Isor hammo bai, akhe Isor ni uaingsouh hiaomo no naihoih ye thangmoima tro brekhe phi ya sing khe, to, nung bai ang thang tongmo hai sing khe, o Isor ano uaingsouh hiaomo panda se ang thang tong tongmai ou, hing ye abo simo ma. Hing khe abo Isor uaingsouh hiaomo panda se ang thang tongnaima hing ye, abo no choungphlai ye chini thangmoima, chini lifestyle no khemo ano se worship hing yagphi mi sei. Definition no nai hai sing khe. Abo ni main Kaubru khe main no chung nai hai sing khe. Akhe, boiso khe, boiso bai khe bajumo hingmo ma le khe, hing ye keha brouh saphi mi. Boiso bai bajumo hingmo ma le chini bo bkha bai so khe hing sa, rchahmo, akhe, tre music bai khe ye, msamo, akhe, aro chini khorang bai khe, khorang bai khe so khe baju samo, chri sa ye rchahmo, bajumo, chini lifestyle, abo pa se mai sing tham se mungha chouh se thaoh ya se life bo worship hingmo ma le na. Abo ong khe ba, Tale boima bai khe ye bajumo hingmo le tma phi khe hing ye keha brouh buji sa phi mi bung khe hing ou. Boima bai khe baju mi, boima bai khe worship khe mi hingmo le tma ya sing khe, bkha bai, akhe boima bai hing ye chung no Johon no sa ou chung sa pore gana Bible nang sa khulo ga di. Khupor kaham Johon soimo, bsong 14, mtang 23 ma no chung nai gana do. Boro wo se srai sa ou. Abo buktuinaima brouh le boima bai khe baju. Buktuinaima brouh le boima bai khe bini thangmoima, bajumo no thangmoima khe phi. Mama. Je pusenai rao le, pusenai hingmo no worship hing ou, brang khe, chini Kaubru khe, puse dan de na, abo bajumo pho hing phi ou. Je pusenai rao le Apa no phola bai, spirit, phola bai, boima bai puse jora le taoh wo sose souhphai ha. Phola bai, akhe boima bai, phola bai, boima bai, akhe bkha bai. Hing na sing khe srai kho. Akhe phola bai bajumo hingmo le brekhe so phi khe. Phola bai bajumo hingmo le brekhe so phi chung abo no nang pho kremen kremen khe srai srai, srang srang khe chung abo no chung salai nai se. Akhe bo bajumo hingmo le buktui yo so bajumo khe phi yag nai chung le. Bajumo, chung khe chung bajumo zaga le girja wo chouh de. Brouh bangma chung ska de bajumo le worship khemo le girja wo chouh se hing ye. Hing khe bajumo le girja chouh thaoh ya. Akhe bajumo le buktui hai sing khe holy sanctuary, kthar zaga wo sa. Bo khe girja wo chouh ya, kthar zaga hingmo le buktui hai sing khe chini bsaoh no pho sa oskare. Chini bsaoh pho se Phola Kthar hah tongmo zaga, abo chini bsaoh pho se Isor tongmo zaga le kthar se. Abo panda no chung no sa ou nang kthar khe nai de khe ya de, mo chouh tong se to khe. De. Zaga le bro phi khe zaga le ang pho zaga se. Bajuma zaga le buktui yo phi khe ang se zaga se, mon kautma se ta le. Ang pho se zaga se, bajuma zaga so le. Mon kautma na. Hing khe, asuh srai ya khona taoh na di, srai nai. Abo ni mormo no chung sa sa thanng gram se, abo no chung spái dai phi nai se, main spái dai phi nai se. Akhe, bajumo. Bajumo taohsa chung Bible wo chung nainai hai sing khe, bo mtang rao naimai nai, Roman bsong 12, mtang 1ma, chapter 12, verse 1 no chung naiphi na. Are ong mi, o takhu rao, Isor ni uaingsouhmo chung bari mai mi baoh ye ang nrao no ma saing ou, nrao sasaoh bsaoh no kthang wo kthar khe yachaoh yagthao khe Isor no bau di. Abo se nrao phola bai pusemo klai ou, hing de. Phola bai pusemo klai ou. Isor no phola bai pusemo hingmo le tma phi hing ye chung sung hing khe, tei pho sa ou, phola bai pusemo tma phi hing sung sing khe ro, Roman bsong 12 mtang 1ma chung no srai khe sa khnari ou. Phola bai pusemo hingmo ma le, sasaoh bsaoh no kthang wo kthar khe yachaoh yagthao khe Isor no baumo ma se. Akhe brekhe ye sasaoh no kthang wo kthar khe Isor ni buskang wo yachaoh yagthao khe chung bau mai nai khe. Abo ong tha ska taoh le. Brekhe chung, brekhe bauphi mai nai khe. Abo se phola bai pusemo hai sing khe. Akhe boro ni mormo chung taohsa ma mchi nai, smai kcham ni kau no bo khe hangsi lo asa se. Smai kcham wo khe Isor no brang baju nai hai sing khe brang mungdali, mui tuibi ye mungdali thai ou Isor ni buskang wo. Akhe abo ya de yachaoh ha, yachaoh ha bang. Siyas kare. Hing khe yachaoh ha sing khe abo brang thing yo se abo aokchai sanai se, aokchai houhgra sanai nang le yachaoh ha. Bang siri ou na. Hing khe abo thaoh ya taoh le chung si ou. Ya de yachaoh ha, yachaoh ha, yachaoh ya si nai hing khe chung nijor bo si ou skare. Brekhe phi. Brekhe phi. Tini yo ang se Malakhi ni kau ni sa hai sing khe, Isor no ang bera bsa ri nai hai sing khe, bera bsa ri nai hai sing khe, bera no yakoung kha akroima bera no ang Probu ni thing bau khe ang nijer tma hing chung no ma sa ya. Ang bsaoh wo sinai bo le, yachaoh ya hing ye sinai khe ne. Taoh wo Isor bai khe sa ou bera bsa hing khe yaphai phai di, mungdali thai phai di. Hingmo no sa khe ang khe bera bsa tuinang ha bo se yakoung kha akroima. Yakoung kongtham ka wo kongha kroi. Hing khe ang bsaoh wo sinai ya bo le yachaoh ya hing ye ne. Akhe si si no. Si ou khe de. Hing khe abo dei khe se Malakhi yo sa ou, nrao le aini thing yo tuimo le, nrao le bkha bai khe tui ya ni. Jebo tui nang ou hingmo chouh khe nang tui mi mse, abo yachaoh ya thao, nang nijer bo si kha ou sa kha ou. Si si thanng ou, chung bo si thanng ou. Yachaohmo de yachaoh ya de si thanng ou. Hing khe abo no yachaohmo khe brekhe hai se chini bkha wo se srai khaoh thanng mi de khauchi kau wo, kau hang sula gana. Chung Probu no chada bau thing yo pho, chini thing yo khauchima, Khauchima yaphai pho wo pho, waha le kha srai nuh, waha khe kha srai ma tong. Nang ma sung ha se de. Nang chá ri ou ne. Arpho, waha wa nang, waha wa le khauchima ju no ri ou se, khauchima de, khaukholma de. Waha wa le abo khaukholma rimo pho, kha srai yamo tong ne. O, ong de o. Bre pho o. Na bre tong ne, bre tongmo se abo. Tongmo ni bsing yo nung steh thaoh se nung saikhouh mi. Abo ni je pho kha srai, bo le. Abo ni yaphai ou. Mami, lachimo tate wa le, wa le. Yaphai ya khe ong ya, ong ya hing si mi. Hing khe abo, arphuh ni tang sanchumo khe saoh ni je pho si dao yachaoh ya hing. Hing khe Isor ni buskang wo chung ni je pho si kha wo chung yachaoh, chung yaphai nai rao pho. Abo ye, bono keha buktirima, bajumo buktirima pusemo no le Isor bai yachaoh yag phalai puse nai chung hai sing khe, abo khe, bo sao sasaoh no kthang wo kthar khe baoh nai man kautma se. Akhe bo khe taisamo ni smai kcham ni kau ang su brang lahai mi, smai kcham wo khe mang kma hing sing khe, bo baumo khe khakchangmo ni baumo ma hing mungdali baumo. Mang mi, Isor bai taoh ano ri mi. Isor bai khe ano je ang nangmo ri mi, ang saingmo ri mi, ang bo baumo le ang le bung no le khakchang ye se bau nai. Bo khe peace offering, peace offering. Khakchangmo ni mungdali baumo ma si yo. Hing khe abo dei no bajumo le puse dan de chung Probu no khemo le kma khe khe hing sing khe, chung le khakchang ye khe naima se abo khe. Abo khe, sleh de, sleh de hing khe, youh ya ba. Moto views khe de. Lachima sa nai se. Moto views khe de. Abo tong chini kha, abo khe chung jebo srai ya khon se abo se. Isor bai khe ang no kthang ti mi hing ye chung rchah pho hai sing khe le gan khnang thao pho rchah rung thanng ou. Bo se ang no sa na. Ajang le saoh to sa mi. Nung le gan le snama thik nung. Abo nung ta rchah di hing ye bo no. Nung ta rchah di hing yo. Mami, ang rchah khe, nang bo sinai, le khna thao ya, isi. Nang bo khna ya ma se, nang bo khna ya. Hing khe baba le, aini gan ta hing ya ma no rchah khna ri ou, abo dei na, hi nung ta rchah di. Je khe bo nung ta rchah di, nung rchah di hing yo. Ang rchah khna rimo jora bo se hing yo khom se abo. Hing khe, aro ang sanchungmo le khakchang ye thanng pho le, chini thing yo rchahma khaphang tongthou, khakchangmo somoi yo le ne. Hing khe ya bo no oro wo, brang thing yo, aro tengki yo tiku tong phuh wo gan phai ye rchah tong khe, khakchang ye gan rchah tong kau sa phuh wo, saphai mi kha keha toi phai mi, ang le siyan tha, hing khe samung bo siyan tha, saphai mi, gan athaoma khe rchah tong, ang ni je bo khathoi khau ya ang bo. Ano sa na khe, nung rchahmo gan athaoma ha le khathoi ya, ang si ou, ma si ou hing khe, aini ang rchahmo le athao ya hing ye. Bo se, abo chini khakchangmo ni gan se phai tong, abo dei khe ye, ro samo khe, bo kau ang su smai kcham laimo khe, nang khakchangmo ni bajumo se Probu no di pusemo se di mang mi chung bangma se khakchangmo bthai se tong thanng ou ska de Isor no baju ba buskang wo chung sima hai sing khe to. Abo dei khe nang choir team rao pho, nang Probu no baju ni skang wo, puse ni skang wo, pusemo yaphai ni skang wo se ma le ham khaukchimo bo tong na, lengmo bo tong na, akhe mutoi krairimo bo tong na, are hing phi nang pho. Abo no choung ya mani khe Isor bai khe kaham khemo no choung ye se Probu no yaphai mi sei hing ye chung rchah hai sing khe, abo nrao ni rchahmo ni phaing bo juda nai se, skare, boi se. Isor kau sa pho bo saoh ni je ma tong bo se. Saoh ni je thing yo, phola Isor bai krunglaimo kroi khe chung Isor kau sa hing khe, abo Isor kau samo le khnanai rao bo se sidang rao se, mi bo le kha ya hing sidang rao bo. Hing khe sanai abo se, srai khe ma tong ya na ko. Kha bai krunglaimo kroi khe ba Isor bai khe ye. Hing khe ang bo ye nang nije bo si thanng ou, skang bo ye se, abo khaukchi tong phi nang pho, bini gingsa tong phi nang pho, abo no choung ya man khe Isor bai khe chung no asirbad rimo no chung choung ye rchah hai sing khe. Abo nani rchahmo nani, abo bono kmai tham chini thing yo facial expression hing kha ang khe. Abo chini thing yo ro phnuhmo ma. Glow song thanng sa ou. Saoh som pho muhkhang choung thanng rao, bo song se. Ye khe wa ma salai phi mi. Jang south nung khe jang chini raima kau ma salai mi. Saoh choung tong pho gingsa thanng pho no bo muhkhang som ma thanng nang le. Abo khe muhkhang wo se, siyao thanng se abo, boi se. Abo kaham no chung choung nai rchahma se. Kaham no chung choung nai baju nang man kautma no sa, abo sa sing phi mi se. Hing khe bono kuare rchahmung, Psalm number 96 o nang nai khe nuh ou, aro kma sa hing sing khe, Isor no nrao baju sa di, mang mi nang puse sa di, puse dan demo ri sa di, mang mi Isor se nrao no tuikhouh mi, hing de. Abo chung si ma chung bangma chung no lingri ye, chung no bkha sari ye tongmo bthaima bangma tongpai phi nai ska. Abo ni bsero pho chung Isor bai khe chung no tuikhouhmo no chung choung ye chung bkha bai se khe chung baju mai ou sa khe. Bkha bai so khe chung baju mai ou, mon kautma se. Hing khe abo dei, taoh maha chung taoh hamchi ma se le, bo khe kma phi, worship hingmo ma le, kma phi, akhe, puse dande hingmo ma le, mon kautma khe, brekhe phi puse dande gboima hingmo kautma le chung abo rao thanng sa tham se. Hing khe taoh khe, abo, puse dande khe nai rao, nang khe, choir team ha ba, nrao le, chung le Probhu no se bajumo bai khe richah sa ye se Probhu no baju nai hingmo ni se nang, bo khe choir team kham le koi ne. Hing khe abo rao le, abo ni mormo le tma phi chung sa ma mchi gan se khe. Choir team, akhe choir rao le, ang choir le ministry se yo. Ministry se. Bo le performance ya hing sa ou. Performance khe, bini phnuh man chouh ya se, performance khe perform khe ye bini buskang wo, rchah ye phnuhma o, tale, soba tongma ba ang bang chung rchah phnuh nai. Abo khe performance. Bo se ministry hing chouhma khe, brekhe phi nai sing khe, bo soba torma ba. Bo se keha chini sujuk, opportunity kaham. Isor ni kautma sakhlai ri naima. Isor ni kautma no rchah khlai ri naima. Abo se ministry naisuhmo ma se khe de. Performance khe soba torma ba, brao chung rchah ye chini khorang bai khe, mano phnuh naima. Abo khe performance. Ang khe ministry khe kma kamo, bo se opportunity sujuk kaham. Brao no Isor ni kautma no rchah ye khlai ri naima. Mani brao no le mkha rao mai ou se khe de. Gan bai se mkha rao mai ou khacha khe. Gan bai se mkha rao ou. Ro chung, sa Bible tang pore phi gana. Nang pho nai tini, dophaima Peter. 1 Peter chapter 2 verse 9. Himba nrao le saikhouhlai yagmo jati sei, raja ni aokchai rao, jati kthar Isor bsaoh ni brouh rao, nrao no mnaohma ni reingkhouh ye, pisrang ye karamo wo tuibinaiha ni lih ongmo samung rao no nrao sakhouhmai yag nai nai ye la yag mi hing ye, abo, khathoinai rao no sa, nang le Isor bai khe saikhouhlai yag mi, Isor ni kautma no nang sakhouhnai panda wo, abo dei khe choir team nang no pho Isor bai khe ang sai, ang kha sikha ou, choungkha ou, Isor bai khe nang saikhouh la mi, bini kautma no rchah khouh ye khnari naima, akhe abo chouhthoh ye se khe de, tongkhouh ye phnuh naima. Isor ni kau le, nangmo ni sahka tre nangmo le tongkhouh ye phnuhma, chá mi tai samo le, worship le, pusemo hingmo ma le, pusemo asole kma kamo, chini thangmulma se, lifestyle se, lifestyle se abo tre ongkhouh na. Hing khe, bono, smai kchamo chung bangma nuh ou, nang nai khe nuh nai smai kchamo pho, Isor ni brouh rao rchah sanai rao tongpai ou, singers tong ou. Aro brang rchah sanai rao bangma tongpai rao, dophainaima, jati kautma Chronicles chapter 5 verse 13 to 14, aro song song ba, tang 13ma, tang 14ma rao chung nai khe nuh ou. Isor no baju sanai group, group khe se tongkha om se. Akhe bo kuare rchahmung le nai di, choir leader hing se tongkha o se khe de. Brang bo se Isor no baju sanai leader hing se tongkha o bi ou. Abo gan bangma soi yagmo. Abo kuare rchahmung le gan compose khe yagmo gan se, gan tuikhouhmo se abo rao. Aro se leader hing ye tongkha o. Rchah samo rao se Dayud soipai mai ya se khe abo. Chung khe chung tong Dayud chouh se bo gan soipai ar ya. Aro kuare, Jerusalem ni kuare nouh wo rchah sa thing yo leader hing ye no tongpaimo se bang. Abo khe Probhu no baju sam se bang. Hing khe abo dei khe ang khe asa kha ou, ani khatoi kha ou, nrao no pho Isor khe saikhouhmo se. Ang bo nang no rchah khouh naima, akhe tongkhouh naima, akhe sakhouh naima. Chini daito tong, nrao ni daito tong. Akhe, taohsa, choir ni member rao le, tai bo khe chung sa, choir team le ne, choir team le Isor bai khe saikhouhmo se nrao no le. Nrao saikhouhmo se bini kautma no rchah khouh naima, tongkhouh naima. Akhe choir member rao le sa, member rao le, taohsa, nrao se ma choir member rao le keha minister se. Minister hing hai sing khe, Isor no muinai rao se. Isor bai khe ye, ong yagmo brouh rao se, bini samung tangnai panda wo se. Amo no choir team hai sing khe chung le samung tangnai rao chung chung ma se. Choir team hai khe chung le minister se. Chung ba khe gana choir team rao le minister se. Taoh choir team rao le minister se. Chung joto se minister se, amo se. Bini kautma no chung ma sakhouh nai se, ma tongkhouh nai se. Chung se minister ong panda wo. Akhe, ro wo, chung se bung bai khe ye ring yo bini minister hai sing khe ba. Chini daito tong ou, chini responsibility tong ou, chini tangmarma tong ou. Abo le being no tuithemo bai khe Isor no sikhouhma se. Being no Isor no sikhouhma chini daito se. Abo nang gan rchah hai sing khe, nang gan rchah hai sing khe, abo gan deing yo se Isor no sikhouhma se. Tai sama abo gan nang rchahmo ma le, nrao perform khe ye being no phnuh ri man chouh ya. Abo gan richahmo le Isor no sikhouh rima se. Bo gan deing yo khe being Isor no si nai. Hing khe abo dei no nrao ni gan, compose gan tuikhouhmo nang richahmo rao khnathaoma khe khna phi ha. Abo khe, abo Hallelujah hingmo bai, Kchusoyang hingmo gan, asuh gan khnathao. Tre being jati pho abo ma rcha mang mi. Gan khnathao, abo kauthai rao pho se Bible ni kuare rchahmung ni nang na lamo ba tre khnathao. Hing khe abo ni deing yo se tre khathoi ya rao pho khna khe pah mai nai se. Mang mi abo ni deing yo se Isor no brang ma si nai se keha, nrao ang kau hangsu ma la nai ha. Brouh bangma girja wo hahphai ya. Bo se brao gan le khna ou. Gan khna ou. Brouh bangma rao girja hahphai ya, sermon khna ou thik no, online sermon khna ou. Hing khe abo dei no ano sa mi, o, jang jang thanng khe sa ou, o, nung sermon rimo, taohsa sermon khe tang bo khe mai tham no. Hing khe abo no taohsa sermon khe tini sermon chung khna ma tong. Abo dei khe ye sermon lai taohsa tre phaing nang khe taohsa plouh rimo jat khe gan se. Akhe nang gan se, gan kauthai ba the nangmo ma. Gan kauthai le kaham ong nangnai, Isor no siri nangnai. Abo no, hing khe nang rchahnai rao khebu jepho abo Isor no siri no, Isor no nuh rima se nang nai, naisuhmo ong nangnai se. Mang mi abo se keha chini daito tangmarma, responsibility hing yag ou. Akhebu chini khorang khebu bini, aro English bai khe tre khnathaoma khe saphi ou. Isor ni uaingsouhma, uaingsouh hiaomo bai boima ni sari. Boima ni jontro nai bisna. Jontro khe tha no, bo guitar, akhe khe do keyboard, abo dei khe na khe ne, baido sari, ong na le, baido sari. Baido se khe ne baido, abo khe se bo te kure tre. Abo uaingsouh hiaomo bai, abo boima, Isor ni boima ni baido sari se yo nang khorang le, ba nang khorang deing yo se brouh rao khna nai. Hing khe abo deing yo se brouh rao pho, o, Isor ni khau tre phaingsi kuna. Asta to chung dima rao bahcha ye, tai samo de chung dima rao bahcha ye, khuya tei bahcha nai gra di. Being khna khna no, gan kauthai kaham ang tongmo being khna ya nai se. Thik kha bo khna ya. Ang nije bo khna ya nai se ang chá khe le. Mami ang khorang si, mami, abo nang khorang le. Isor ni baoh panda wo keha baido sari. Mami, abo nang khorang no nang prepare khe nang, nang mas nang nang. No chung chámo tik nang nang. Chung numo tik nang nang. Mami Isor bai, Isor ni baoh panda chung ma khe nai ya bo. Jai ma khe nai tong. Chung chungha tik nang nang abo. Hing khe nang khorang bo se Isor ni baoh panda wo sa. Abo thaoh phi ya. Choir members rao le, brao le worship leader se hing sa. Worship leader pho se hing kha ou. To nang pala khe phai ye nang le, bini no baju ye, bini no tuithe ye nang baju. Thik no, abo thaoh ya. Nang jan jan zaga thanng pho nang leader se. Worship leader se, aro mondoli nang gan ma tuithe nai se. Akhe mondoli yo abo bajumo nang ma tuithe nai se. Puse dan de khemo ni somoi nang ma tuithe nai se, nang leader se. Minister se. Akhe boro English khe saphi ou, nang le background singer ya, chung khe chung uklau tong ye, te khe rchama dol. Ang no pho skang pho Silchar wo Bible College wo tong pho o, choir team lasing yag mi. Choir team lasing ou. Arpho ang nije pho chung nai mi, ang nije chung na khe, ei, ma chu ya de pho, rcha khe, uklau se ma tong nai. Uklau se lai kha mo sa ya ska chung keni khe tham. Uklau ma cha khe kau kroi se, abo pho, chung sa ong khe, nang ba cha khe, nang ni, jang keha, bo brouh kenoi hai sing khe bang chama ja wo. Kangkhung bai kangkhung chama ja wo, ni mkhruh ma phnuh nai, nang no khe khna, abo dei khe hing ou na khe. Hing khe abo no chung khe phnuh chu ya na khe. Akhe chung rchamo se, khorang ma ba le, brekhe rcha le si ya thanng ba khe uklau tong khe keha bo si ya. Hing khe abo dei khe ong mi, bsama bar no mai ya. Hing khe bo se Ato Torson song, Pastor Tony song bai khe wa khe aro, chini college ni foundation day hing pho, college day hing pho, nrang pho, nrang ni Bru bai khe keha msa di, nrang Tripura ni msa di hing ya, hing khe chung pho pondri kaila kaila khe ma msa na. Abo se aini life poila msamo. Poila msamo ongphi ye, msa rung ya le paithaohmo se tau jora nang ang msamo nuh hai khe nang sinai asuh, asuh tau le rungsouh msa ha. Asuh se nang, abo 10 bosor skang wo msamo hing khe msa jora ong tongnai. Abo se ma mtha hing khe, pura khe video choh khaoh ye America souh thanng abo. Khe abo tale, ang poila msamo se America souh thanng se na, Bru rao msamung na se hing ye. Arphuh chung nai gari, asuh obosta khe nuh ta. Hing khe abo ni khe ong se, ang khe background chung na je bo uklau ma tongnaima. Arphuh ro samo khe nrao choir members rao le, nrao le Isor ni keha tool se, instrument se, baido sari se panda wo, nrao le ma hai sing khe uklau wo tongnai rao, nang le buskang ni brouh se panda nang ma tuithei nai se, je thing thanng ma tuithei nai se, hingmo kautma se. Ang khe, taoh maha chung si naima. Tai bo ang sa di se, tai taoh maha chung si naima khe chung choir member rao Isor ni minister chung ha ba, taoh le chung si naima khe Isor le chini bkha no se nai ou, ma si nai ska. Tangmo chouh ya, chung khemo chouh ya. Isor naimo le chini bkha no se nai ou, chung brekhe rcha tongphi, brekhe tuithe tongphi. Ang bo ye, God looks at the heart before the harmony so. Nang khnathaoma khe ye rchamo ni skang wo se Isor kma nai hing khe nang bkha no skang nai se. Abo nang brekhe rcha nai. Bkha bai se nang ou skang bai se. Nang bkha bai se tangnaima se. Bkha bai se rchanaima se. Abo nouhsingkho wo khaukchimo kroi de, khaukchimo tong ou, kroi hing ya. Akhe nouhsingkho wo le kmammo kroi de, kroi hing ya, tong ou. Je sa chánai bo tongnai se abo le. Dukhi ya bo tongnai se, are hing phi nang pho, abo ni somoi yo le chung brekhe khaphang no chung srai khe mani hai sing khe, tai sama. O, akhe ongphi tongnang phi pho, aini Isor si ou, akhe Isor se ang no si tong hai sing khe ba, ang bung no baju thing le, aini bkha bai khe baju nai chung mai mi se. Akhe, ro no, chini phola ni thangmungma, taoh nang bkha chouh tho ya da khe, Isor le bkha nai ha, abo tho chini salboi yo chini thangmungma phola wo tong ni tong kroi. Isor ni kau bai khe krung de krunglai, krunglai ya. Abo chung nai ou mang mi. Choir team tong ha ba. Chung samo, chung tongmo khe bre, rchamo khe bo, are. Rchao. Hing khe nang pho no sinai jang skang pho rao le khe chung ha, Mizoram rao wo, batha khe singer mung thanngnai rao pho se, brekhe mung hamya ong thanngphi, mung no sasi ya, mung hamya ong thanngphi. Asuh rchah krung rao. Ai, taoh le, ban le khna yag, gan le khna thao, khorang khna thaomo sei. Rchahmo khna thao, khna thaomo sei. Bo se, brao ni tongmungma se. Thai ya thanng, mo tongpai, himba be chung abo bo chung tikna mang phi nai se do. Hing khe, taoh khe, worship members, chini choir members ba nai chung le. Choir members ni character, chini akol, taoh khe. Akol bo nang ou hing sa ou. Akol nang ou, bo khe bo se. Pitor bsung sung ha, Dophiama Pitor bsung sung ha, tang 16ma sa ou. Sasro wo bodei khe soi yag ou, ang kthar ongmo dei nrao pho kthar ma ong nai. Amo chung le Isor ni brouh rao ong ha ba, Isor ni ministers rao ong ha ba. Taoh le Isor bai samo le, ang kthar ongmo dei nrao pho kthar ma ong nai. Se chini akol wo se abo. Akhe kthar ongmo ma le nangkha ong se. Kthar ongmo nangkha ong se. Abo khe point thai ma. Hing khe abo ni khui ye taoh sa chini akol wo kma nang hai sing khe, koinoi noi mungma, nrao nangma song nai kau bru. Koinoi noi mung le khe nangma tong. Jang ma le muti bai sa nang song nai. Koinoi noi mung le nang bai khe ma tong. Humble no nang yo, abo no khe kau bru koinoi noi. Koinoi noi hingmo ni main. Taoh sa main spai nai ma. Ksu, acha. Ksu hingmo ni main ba. Steh khlaimo. Tok tong ou steh khlaimo. Acha, kasuh ya kho tosa tok tok ma to. Sanchima tong tong. Su koinoi steh je brouh pai ya rao le koinoi no thanng ou. Pai ya rao le koinoi thanng ou. Abo le automatic se. To ang bai, to wo, to chini poisa chung solai nai hai sing khe, nang solai nai hingmung khe le, ang koinoi thanng se. Ekhe pai ya sing bo ye. Abo ni man le ksu ni ya na khe, abo khe abo koinoi hingmo abo le ksu bo ya skare. Bo se asuh ksu hingmo le nung chá tong ou, nung se pai nai, sibnang pho, pai ya ong ye pho tong ou ma se khe abo. Ong se bo tong ne, ong se, abo le. Ada batai sam le khe ne. Hing khe nung le pai ong si o tong ou. To hindi bo chini ice cream pha, ice cream bai khe bung no stam bu te ya. Arpho, pai ong si o bo, aro maha tang sa ya, bo tong. Abo no si abo se, abo character wo, abo akol wo tongma khe bathar wo se arpho. Taoh keha subai chung no hing ni de, nung chaya hing ni de, chung chá tongmo no, mangnai ba, khoksu. Hing ni no. Nung ya de no, taoh nung chá tongmo no, no chaya hing ni de. Rom si mi se de chung. Mang ksu hingmo le, nung si ou nung chá tong ou. Akhe nung si ou, hang bo taoh keha le chá bo chaya na hing ye. Are ang binang pho. Isor no hing ye se ang su steh sasi ya ro. Mo se ka ksu hingmo le. Hing khe abo dei ma akol khe nang mi sa o chung khe mang mi. Choir team wo chung tong hai sing khe Isor no minister se choir team chung tong ya bo rang khe. Abo choir team khe tre naisuh kuma samo se chung minister rao le. Isor ni samung tangnai rao le, nang bo Isor ni samung tangnai rao se khe de. Nrao no emne khe lang le chung kha, nrao no tre asirbad mai phuh nai ma rang lai man tang mi. Chung pastor le kom se mai tong thao mai yo. Rang beton mai phi tha ba chung rao le. Ome, chung joto Isor ni samung tangnai rao se, nang khe bo gan ri chá ye, abo ni deing yo Isor ni kautma sanai rao. Akhe chung khe bo tre ni sanai rao ong se. Ang bo chung joto se ministers, akhe chini minister ni akol le kma nang hai se khe, abo koini no chung chá tong phi nang pho, ang sa si ya. Chung khe tongnai pho, hi ang bo no khe si ya, tang tongnai pho, tang tongnai pho, boro ang bislai lam lam ye kong phu sumai abo su si ya, mo se abo se koini hingmo le. Abo dei ma akol nang ou, nung gingsa mo nung so phai nai se khe de. Nini pal keha su kau rchah ni khe, nung khacha khe, nang koi arti mo la so ong ya pho nung mai bo se, gan batailai thing yo nang si ni se. Ne, mondoli boi batailai thing yo, gan kaham khe chá tong ha, pai ti toi bo keha su, takrai sa ni khe di. Abo ni bai nung last mai ni khe di. Mangnai bo le. Bo hangko se khe mung. Ano keha keha khe thanng ou, ching khaoh keha jang bai, ching khaoh hing khe taoh le, ching khaoh le, chung ha se aing khaoh le, ching khaoh hingmo le se khe de, chung ha se ching khaoh bang se khe de, jang khaoh phungmai ou, jang khaoh phungmai ou, jang khaoh phungmai ou. Ching khaoh bai le, kmang thanng ya sing khe, abo dol khe ye, rchah lai thing yo, saphoih lai thanng mi. Bini bai se chung mai yang thanng ou. Hing ye saphoih thanng, bung pho khna thanng ba khe, ma mi, je nang kau samo ma le, abo kau le zaga thanng ha tong ya. Abo kau le baihkhouh nai, baihkhouh nai se. To je ang kau samo ma, abo kau le ro tong ya, ro ni baihkhouh nai se. To nung kau samo le ro tong ya, baihkhouh nai se. Abo dei khe ye, abo brang samo ma no khna thanng khe ba, ging thanng phi ya. Nung ging thanng ni to, ma ti hamari no hing ha. Nini bai se chung ye khe first prize mai ri ya thanng, ya phung mang no. Gini se, ang tre phone sa si ya, tre phone sa si ya, nang ma khuer teng khlai tong ni. Mani se ba khe, tao, bung no bung kha sari nai khe nung. Ang bo khuer teng tang si ya thanng tai se, akhe bung nai khe ska. Abo no, nini right tong ou. Nini hingmai pho tong ou, tangmai pho tong ou, khemai pho tong ou, are bina pho. Hing ye, kau kroi. Mo se ska de, abo se nang kho, abo khe akol keha ma nang ma. Humility. Tao keha ma khe bu faithfulness chung, choir members rao le, Isor ni ministers ba, chini thing yo, thih ongma chung nang se khe, thih ongma nang faithfulness. Ang bo ye se, chung thih mang nai se chini practice ma khe nai se khe chung le, practice khe man bung ya ma se. Mano keha brouh sa ou, Isor le asirbad rimo le nini practice ni yo se asirbad ri sa ou. No, sermon sa thing yo keha samo ni ma sa thing ya. No, chini master, chini chancellor, no, bung khe to le 40 bosor se bung kaha Isor ni kau phrungmo. Sroh se 40 years ka. Bung sa ou Isor ni kau bung sanai sing khe, bung le prepare khe khe sa pho sa ya se. Bung sa ou, Isor le ang prepare khe thing yo se bung le asirbad ri ou. Chung khe chung ou, ang bahcha hai sing khe Isor se bini kau saphai nai. Abo mane, abo dei mane Soitan se saphai nai, sa ou ang khe. Akhe bahcha tha hai sing khe Soitan se kau sanai, Isor kau sa ya. Ma mi, Soitan kau sanai hai sing khe nung chung ni sa thanng le. Nung zai ya khe ba. Hing khe ba koi hangko se no gingsamo bung thanng nai, abo bung thanng nai, abo bung thanng nai, hing khe Isor, abo le Soitan ni kau sing thanng de. Isor ni kau sing ya de abo le. Hing khe abo ni, nani, asuh khe zai nung ou. Isor kau sa nai. Abo dei khe regular practice ba khe nai se. Hing khe abo nang tangmo panda wo ang asa kha, o kha tong pho Isor nang no nang na khe ya, ma mi Isor ni baoh panda wo chung kha kaham bai tangmo ma le, tuimo le. Ang le bobisoi kha tong kha o, Isor chung no le are mani phiouh ya, Isor chung no asirbad ri nai. Iya khe Isor kau sa ma sa dei se bo, Philippi bsung 4 wo sa ou, Isor le bini asirbad. Abo bini asirbad plung khe bini abo bandari, sorgo ni bandari hing sa kha ou. Sorgo ni bandari chini kau bai khe tre khna kha ma ou. So bini asirbad sorgo ni bandari Jisu no ri khlai nai hing khe chung ri. Ang bai se nang je Isor ba panda tangmo ma, nang tuimo ma le Isor se sorgo ni bandari ching yo nang no ri thou hing sa pho ang prarthana le. Akhe ri nai hing ang kha kha tui kha ou ma mi nang saoh le tangmo. Mkha bai khe hai sing khe ang bai nang wa ni kroi khe taoh ma khe punctuality sa khe somoi bo tong phi khe abo. Somoi bo ri mai nang phi khe taoh nang somoi ri mi ang thai se, taoh nang ri tong se bo ni khe. Krungha krungha le kuya tin khala mai ya. Abo nang ri tong se khakchangma tong phi ou. Ri tong khakchangma tong phi ou. Abo dei khe no reply le di. Mai phi ou. Hing khe taoh ma khe bo, commitment. Yaphaihmo ma. Ang je khe bo Boro tong ye bo ni deing yo, bo choir team deing yo, choir team deing yo tre Isor ni brouh rao no, akhe Isor bai taohmo brouh rao no khathoi yang pho tong thou, khathoi yang, khathoinai rao no khebu brang khathoimo rao nai panda wo ang bugan ni chá nai. Khathoi ya rao panda wo khebu bo Isor ang bajung no siri nai, mung abo commitment yaphaihmo ma nrao ma tong se. Boro tong ye ang tang nai, mung ma tong nai se. Ang khe taoh ma khebu unity sa ou. Choir team khe kau ba nangthao sa ou, unity. Ang khe bono, dophaima Korinth song song 12 mtang tang 12, chapter 12 verse 12 wo sa ou. Chung le bsaoh keha wo se, sa ou. Bsaoh keha wo se. Chini talent khe juda juda tong. Hing khe abo dei nang soprano ada rchanai, ada le bass rchanai, ada le alto rchanai khe rchalai ou ni. Arphuh no nang naisuhmo thanng khe melody tong ni ma aro wo khnathaoma khe ma se koi ne. Abo se koi. Bo se nang wang wang thanng khe kau wo. Aini wang khe ang chá ye kau wo buju kroi gra thanng khe abo ki lama tong ni khe ne, ki juda thanng khe bsa jora no tong thanng mai. Tma rung thanng ska. Ang rung ya kho ma sa bini nang bo no serious ya. Ki rung ya, ki kothe yang thanng khe aro se buju kroi thanng gan pho de, gan pho se. Hing khe abo ni khe taohsa unity nangkuhmo khe ma o. Taohsa kau ba nangkuhmo khe nrao bsing yo se mang mi, tai samo bchi krolaimo se bai thanng mi. Bchi krolaimo se bai thanng mi. Ang bai sa aro se kau ba nang mi. Keha ni pa nosto khe mi do. Se nosto khe ma ni phaing le joto se things do. Nosto khe man phainai joto brouh ni tong abo ye, nrao se sunglai ye, akoi ni nuilai ye se, baohha abo, kau baohha khe tong ye, bo mtho ni deing yo chung Isor ni kau no sakhouh nai, rchahkhouh nai hingmo nang kha tongma se, mame khe nini mchumo dei, aini mchumo dei, bini mchumo dei, taoh keha ni mchumo dei thanng sing khe aro buju kroi khaoh thanng nai se. Hing khe abo dei khe bangma ong ou skare zaga zaga wo, nang pho nuhpai ha, sipaimo se. Hing khe abo ni khuiphi taohsa nangmo khe bo prayer. Nangmo sa kate nangmo khe prarthana. Nrao bodei khe malai hai sing khe ang khe sa ou. Nrao khemaimung khe prarthana khelai di. Prarthana khelai di, khelaimo pho, prarthana khemo pho nang ba bekhe nai hai sing khe, aro pho mmung ma hai mani. English bai khe intentional hing ou. Bo biso khe taoh chini or chini prarthana khe skare. Mmung ma se prarthana thanng boi se. Chuni pho prarthana khemo ma, chuni pho prarthana khe khe, O Probhu, ano sam thangna de, mane ang drao di, drao di. Hingmo se. Wa wala bo saslai ya se kau thou. Kauthai par ya man khe wa se prarthana khe nai khe di. Mang thang. Chung ni khe jang jang pa se taoh football naimo de, cricket naimo de, RCB paimo de, Messi sung dol paimo de, Ronaldo sung paimo de, ang kosong bai kau salai tongmo de, abo hangko ni message de ang thanng phi hala, abo ni chung ni se thang ya de na, nang pho ong si kho a de nang e ya pho. Ong kho ong se abo. Amo ebo ong khu bo chung le khorang pal pari nao. Tini yo phai yo ang pho pastor ni bung skare, prarthana khemo se nang thanng phi hing khe, chungmo, aini phi phainai hingmo no chungwi nung ba. Ma thung ya pho uchih ma khe snam se. Tusku hindi se lai das ga bo khe. Tusku ni kamo chung khela thung ye. Tusku ni ma hing kamo. Hing ya khe ya pho ma hing kha o. Ma khe snam hing se. Ma hing khe abo, nini abo ni concentration kha bai ya tong ya, abo prarthana nang ba khe pai khelai di. Abo khe bo khe hai sing khe chung to ni, boni ma soba wo chung gan chá nai se. Hing khe abo ni baoh panda nang preparation nanai nanai no, thik no. Abo ni khe bo chung phai di chung baha khe ye. Bo no panda chung uaingsouhma sai na. Bkha bai khe. Abo nang business khe le. Abo ong khe se, nrao rchahmo, nrao rchahmo ni deing yo tre being pho sranai. Nrao rchahmo ni deing yo tre being pho nuhphanai, tai samo ma, muhkhang som pho chung thanng rao. Mukta se bo se taimo kau rao mai ya tong se abo ni mukta. Mukta lo thanng. Akhe bo bkha hamya tha begi bo saoh chaoh tong phi pho som thanng phi ou. Saoh chaoh muhkhang som, muhkhang som tha le, na. Kya kya mai mo se, o saoh chaoh tong muhkhang som tha. Hing khe bo no mukta chung thanng. Abo se prarthana, abo ni bo nang ma khe nai se. Nai o chung sobang nai sing khe, tini yo phai chung joto akhe prarthana khelai gana. Snungmo ni khui ye bo. Bo Probhu snungmo bo panda wo prarthana le prarthana no. Abo ni khui ye bo snam se sa kha ong khe. Abo nang sam kha tinglai ma se do. Khathoimo taoh ya khe. Unity nung ha, prarthana nung ha, khathoimo ma. Mam te taoh sa nang kumo khathoimo nang mi. Mam chung le Probhu Jisu Khristo ro chung sakhouh nai, rchahkhouh nai tong ha sing khe chung pho, aha, chung nije pho khathoigra nang se ska de. Nung le khathoi ya de Jisu Khristo no le, hema le. Aini pap tuikhouh nai, chini pap tuikhouh nai khathoi kho de. Khathoi khaoh ra nang poila wo khe abo. Aini pap tuikhouhnaiha se, aini baoh panda Calvary cross wo thoinaiha se, bini sal wo se tini ang thang tong ou. Bung uaingsouh hiaomo ni deing yo se hing ye chung khathoi nai sing khe, arphuh sal se chung le bini bsa rao ha. Abo khathoimo le joto ni nang, nang khathoi ya khong tong sing khe nang khathoi naima. Abo se ang nrao ma saingmo ma le. Hing khe thik ongmo ma, abo se. Hing khe bo suh no chung sanai, taisamo 45 minutes ang sanaima ba, 40 minutes ang sa ha, te 20 minutes khe chung discussion chung khe nai. Hing khe taoh khe bo question chung discuss khe naima do. Bo discuss khe naima question tong ou taoh khe. Bo khe, nrao, bo khe mi o khe nung kau kroi, nrao mo saka na, nrao. Gan richahmo ni deing yo nrao, puse dan de khemo ni deing yo. Isor bai khe ye, Isor ni samung, Isor samung tangmo nuh nuh ha, mon kautma se. Isor nang gan puse dan de khemo ni deing yo Isor ni samung tangmo nuh nuh ha. Mostoi nang sanaima. Poila wo sanaima. To, chung bo sai khe tini, bah, chung Isor kau sanai rao buska de. Isor kau samo ni si yo, brouh rao, bah, koino sratha mo tong ou. Sratha mo hu chong thangmo yang samo ni le. Brang khe pho abo mkha slái naima step lama mani koi ne. Bo bini le. Thaoh bo si kau bo le brang khe bo sa le, tang chung bo tong ha. Mkha slái chung bo tong ha. Isor samung tang ma tong ha. Thaoh ma tong kau tong sa abo dei khe. Nang ni chah pai ye. Gan tuithe pai ye le. Gan present khe pai ye le. Abo dei khe Isor samung tangmo dei khe nuh de nuh ha, ma de ma tong ha Isor samung tangmo, ma de, Isor samung tang ha hing de ma tong ha. Abo no sa salai ma taoh khe. Discussion. Khakchang. Hing khe abo no taoh khe ang sanchungmo khe, abo khe nang ni life ya ma, nang choh ye khemo ma. Akhe nang life richah tong pho, nang le Isor bai khe nang no, Isor nang thing yo samung tang tong di khe nang ma ma tong ha. Richah pho na khe kau wo hing, richah wo tong hing khe ne, taoh chung Isor kau sanai rao pho chung khe Isor kau sanai rao ba. Isor bai khe nang kutha ni sa phai, sa nung ma tong thang se kau ha le. Ba, saoh ni je bo chung mai ya tham sa bo. Isor se kau msli, ma ong thang, ma tong na kab di khe. Nang ma ni ma tong ha. Life wo. Nang richah tong pho rao wo na. Achung tang khe, abo no sa de. Abo nang se bui chung ma mi ya sing khe chung. Bono. Isor bai khe move khe, mde khe bang brouh di samung tang khe ma tong thang. Boi se. Hing khe, bo keha keha bang gan chá pho. Nang ni gan di bang samung tang, samung tang ya, yes ka samung tang ya. Hing khe abo taoh sa chini khaoh se chung khe ma tong ska bo tangmar tong khom se ni bo daito tong khom se abo. Abo no, abo ong khe taoh sa chini thing yo tong khom se. Brekhe jora chung khe nai abo no. Abo le performance hamya ni ya do, kaisa ma. Performance le hama nini best shot ri no ha le. Kchah ri ha best shot ri se ha. Are hing bi bo se, abo best shot pho, Isor bai khe move khe no tong nai sing khe nini abo spirituality nang Isor bai krunglaimo abo thing yo, mkhan thir chak bai che tong tham se abo khe. Hing khe kau ni, abo no richah pai ye, taoh le. Richah pai ye le, being, nrao no khakchang hing ye hingmo tong ou ska abo le, nang chama tha. Bo se, abo ni khuiphi ye, nrao brang samo ni yo, Isor bai so khe bang thing samung tang, samung tangmo khe nuh nuh ha, samung tang dei khe bang nang nuh ha. Abo ma sung kau ma na. Nang chá pai. Mane mobile chouhmo ni ya se de. Abo ni khuiphi bo se. Tuithe pai ye, tuithe pai ye, chá pai ye. Asa, sia, a tung sta su no. Hing khe abo dei no, hing khe, nai di, taoh ma chung sima khe chung soba thanng rchah hai sing khe, bo chung sima khe, thanng ye, o chini somoi tongba chung present khe ma abo chung ni ya chung le. Taoh le chung somoi ma haba, post opportunity, abo chung ma se. Taoh se si, nangmi, asuh brouh ba phaimo ma le, keha keha le mkhang khaphang bai tong se, chini gan kauthai tong khe, abo ni khaphang sai nai se, keha keha ni jora de Isor samung tang nai se. Hingmo na, abo khe chungwi kasa ba se, stage is an opportunity, sa ang khe. Abo stage de nangmaimo le keha sujuk kaham se. Chakhouh sa ri. Chakhouh sa ri ma. Isor ni maya. Bo haba le are gan chá sing khe, gan khnamo se ni chung sa jam khna dukho ong thang phu. Isor ni gan khnamo se chini khaphang no sari phu do. Si do. Brouh bangma chini khaphang no sari phu. Mang ni. Mang sari phu ni. Abo se gan se chung samung tang thang. Ang khe abo dei khe chung le jupho jai ma thang se, chini phola wo chung jai ma se, prarthana khe ma thang se, maha se performance chuk thai le khe ba. Bo ba brao no chung khe chung khalai ni. Abo ong khe se Isor samung tang nai. Arphuh se abo je nang chungmo dei bara nai sa bo. Taoh pho ong tong no, abo taoh samkuh nai, maimon kautma se. Acha, bo chung no sanai ha, nang the sungma tong khe nang taoh sungmai nai se. Sungma chance nai ha taoh le.